So good morning viewers, I hope everyone is doing good and fine. Apni khan sob bhal ase bola, aru aji aru ekta latest video te apni khan sob ke welcome kuri ase. Etu important video ase regarding election la ase. Aru election la data khan moi status khan apni khan ke dikhai dibo. Viewers, 2023 Nagaland legislative election is scheduled to be held in Nagaland. To Nagaland te 2023 Nagaland Assembly election hobole ase, aro total 60 member elect kuribole ase this year la election te. Etu election te tu 60 member alag alag constituency nohoina ekta constituency banabo etu election te, aro alag bishi party khan khilibole ase this year election la. Eta moi apni khan ke etu overview aro updates dekhai dibo. Viewers, apni khan sabo pare screenshot te, 59 out of 60 seats, Nagaland Legislative Assembly election, 31 seats needed for a majority, 31 majority lage, aro 85.62% lage. Leaders aro tahan la party naam aro tahan la alliance ki ki ase moi apni khan ke janai dibole ase. Leaders TR Zeliang, tala party la naam ase NPF, Naga People Front Alliance ase, aro last election tu 38 paise, seat tu 26 jitise, 38 khilise hoile 26 jitise, aro seat changes 12, aro popular votes moi apni khan ke janai di ase 389912, percentage tu 38.8% thakise, aro swing 8.2%. Eta moi alag alliance la dekhai dibo, Neiphiu Rio, leader tu Neiphiu Rio ase, aro taila party tu NDPP, National Democratic People Party ase, aro etu alliance tu NDA alliance mili na etu tai rule kuri ase, aro last election tu contest kora nai, aro etu seat won tu 18, aro seat changes 18, aro popular vote 253090, aro percentage tu 25.2, aro swing tu 25.2% ase. Aro moi next eta aro update apni khan ke koa ase, Temjen Imna Along leader ase, aro tai BJP la ase, aro alliance banaise tahan NDA la. To last election ekbar, last election won ase, aro seat tu 12 ta jitise, aro seat changes 11, popular vote tu 153864 ase, percentage tu 15.3 ase, aro swing 15.3 ase. To viewers, itu status ase election la, aro this year assembly election la moi itu data apni khan ke according to sources pora, source pora moi dia ase, apni khan ke nije pora bana nohoi. To itu moi apni khan ke election la awareness janai dia ase, aro election la apni khan ki bhabna ase election te moi apni khan ke updates itu janai dise. To this year election te alag constituency khan aro notun notun party khan, jeneka RGU khan aro Janata Dal, JD, itu khan aro notun notun alliances khan, party khan form hua ase. To apni khan la khushi ase, apni khan kuntu party ke support kuribo, apni khan purana party ke support kuribo na apni khan notun party lote jabo, itu apni khan la own views ase, apni khan la nije la itu bhabona ase. To apni khan leader ke bhal para select kuribi, aro leader bhal ekta select kurina apni khan keneka manu sob ke eki lote loi jabo pare, eneka nije nije community khan ke nasai na pura Nagaland as a whole ke loi jabo para la leader ke bhal select kuribi, aro education related development anibo para, poverty ke khotom kuribo para, corruption ke khotom kuribo para, itu khan major issue khan khotom kuribo para, itu infrastructure la problem khan khotom kuribo para, itu sai kena apni khan bhal pora this year election te vote dibi. Aru this year election tu moi one of the most competitive election environment hobole ase moi bhabna tu this year election tu. Aru this year election te moi sob ke all the best koa ase, aru sob manu bi vote dibi, nije la vote tu nije la right ase, nije la vote kita bi nabikabi, aru poisa la bhabna pora vote nadibi. This year election tu free and fair, kun apni ke support kore tai ke apni election di kena tai ke win kurina victory dilabi koina moi apni khan sob ke request kuri ase. Aro itu update ase, eneka video sabo mon thakile moi la channel ke subscribe kuribi, aro bell icon bi dabai kena moi ke follow kuribi, Instagram te bi link description te moi di dibo. Thank you.